Felly mae'n ysbrydoli rhywun gweld yr holl gynnydd sydd wedi ennill gan y gymdeithas dros yr holl ddegawdau, a bod fi sicr yn un sy'n perthyn i gynhedlaeth sydd wedi elwa'r ymdrechion yma, a ddim a berthion fel oedd Fred yn dweud gynna, ond rheini oedd wedi cael yr allwedd i ymgyrchu. Felly cyn i mi, hyd yn oed fod wedi cael fy ngeni, dwi wedi elwa allu cael fy magu ble roedd y Gymraeg yn iaith weddol de facto, ac efais fy nysgu a chyfleuon i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg, ond dwi'n ymwybodol iawn pa mor freintiedig yw sefyllfa fi, a bod y mwyafrif llethol o Gymru ddim yn cael mwynhau yr un hawliau. Lly mae angen i ni barhau gyda'r ymgyrchu er mwyn sicrhau hawliau cyfartal i bawb ym mhob rhan o Gymru, dim ots beth yw eu cefndir nhw i gael mynediad i'r Gymraeg. Jyst i sôn am yr cymdeithasiaeth yna oedd sanwyd Sian amdano gyna hefyd, mae'n wir yn yr 60au ac yw e nawr, os gallwn ni remuso cymunedau i reoli tynged i hunain, bydd popeth yn newid a bydd sail llawer cryfach i gyfiawnder a rhyddid o bob math. Pobl a chymunedau sy'n gwybod orau beth sydd ei angen arnynt, a mae'r gallu ganddynt i gyflawn i hynny. Ond yr hyn sydd ar goll yw'r grym, yn wyneb systemau economaidd a wleidyddol orchfygol pell i ffwrdd. Os dechreuwn ar y lefel gymuned gan roi'r adnoddau iddi ffynnu a bodloni ei hangenion ei hun, bydd yr iaith yn ffynnu gyda hi, a'r amgylchedd yn cael ei amddiffyn hefyd. Mae'r mesurau gallwn ni cymryd ar bydd ein cymunedau ni a'r iaith hefyd yn rhai fydd yn diogelu i'r amgylchedd, ac felly creu Cymru sydd wir yn gynaladwy yn bob ystyr o'r gair. Fel da ni'n gwybod, does na ddim iaith Gymraeg ar blaned farw, felly mae'n holl bwysig bod y naill frwydr yn plethu i'w gilydd, a dyma yw delfryd ni ar gyfer y dyfodol, Cymru Rydd, Cymru Werdd, Cymru Gymraeg. Nawr, mae gwaith o'n blaenau ni i wireddu'r weledigaeth yma drwy gyfyniad o bolisiau penodol, a dim ond brwydro, gweithredu a chydweithio fydd yn cyflawni y Cymru Rydd, Cymru Werdd, Cymru Gymraeg yma. Felly gan osod sefyllfa'r Gymraeg falle'n gyntaf mewn cyd-destun ehangach, nid yw dirywiad iaith a chymuned o bell ffordd yn rhan yn rhywbeth unigryw i ni yma yng Nghymru. Da ni'n perthyn i we byd eang o ieithoedd, diwylliannau a chymunedau sy'n profi'r un brwydrau ar un gormes. Gwe byd eang hoffwn ni weld bydd yn cydweithio'n agosach wrth edrych i'r dyfodol a rhannu a dysgu a chyd sefyll gyda'n gilydd hefyd. Yn dilyn pandemig byd eang, da ni'n profi ar gyfwng costa byw a mae problemau'r farchnad dai a sail economaidd ein cymunedau wedi gweithygu. Mae effeithiau blynyddoedd o'r agenda lymder yn parhau am atlodi ac anghydraddoldeb ar gynnydd, gyda nifer o bobl yn cael trafferth yn bodloni eu anghenion sylfaenol am loches, bwyd a gwres. Mae cyfoeth yn cael ei gronni gyda'r 1% am y problemau iechyd meddwl fel soniodd Cai yn gynt hefyd, fel iselder a gorbryder yn endemic, heb fod cymorth digonol ar gael. A nifer fawr yn profi unigedd wrth rwymau cymunedau dirywio. Mae mwy a mwy o'n bywydau yn cael ei fyw ar-lein, ond mae hyn yn digwydd ar blatfformau technoleg preifat ac anemocrataidd gyda algoritmau sy'n annog gwrthdaro ac yn tanseilio democratiaeth a phrifatrwydd. Mae tueddiadau cymdeithasol dwfn o ragfarn, anghyfiawnder fel hiliaeth, casinau batfarched, homophobia, trawsphobia yn parhau ac yn cael eu hybu gan wleidyddion, y cyfryngau a mudiadau adweithiol hefyd. Nawr yma ymrhydain, fel mewn gwladwriaethau arall, da ni'n gweld mesurau gyfyngu ar hawliau sylfaenol a democratiaeth, fel da ni'n gweld yn ddiweddar gyda'r bil i geisio rhwystro'r hawl i steicio. Nawr mae gwrthdaro, gormes a rhyfel yn dinistrio bywydau ar draws y byd, a ffoaduriaid yn cael eu troi ffwrdd o loches. Ac ar ben hyn i gyd, mae'r argyfwng hinsawdd yn cynrychioli bygythiad i bob cymuned ar y blaned. Felly, dyma darlun di iawn. am ddarlun di. Wel, heb weithredu bris a phellgyrheiddol tywyll fydd canlyniad ein trywydd presennol. Ond, mae yna seiliau gobaith. Jyst i sôn chydig o'r pethau sydd yn gallu dod â gobaith i ni dros y degawd diwetha. Be mae'r gymdeithas wedi bod yn ei wneud? Da ni wedi bod yn brysur.
Ers y cyfrifiad yn 2011, fi o'n i'n galw ar Llywodraeth I fabwysiadu targed o filiwn o siaradwyr Cymraeg sydd wedi newid y disgwrs o gynnal iaith I dyfu iaith. Ymysg llwyddiannau arall, da ni wedi ennill ymrwymiad I ddileu Cymraeg ail iaith a rhoi diwedd o'r cysyniad o fesur y galw am addysg Cymraeg. Mae gwersi Cymraeg am ddim I geiswyr lloches. Mae sawl cyngor sir wedi cyflwyno treth cyngor uwch ar ail dau, buom ni'n galw amdani. Mae Llywodraeth hefyd wedi ymrwymo I reoleiddio y sector lletu a gwyliau a chyflwyno treth ar dwristiaeth hefyd. Da ni wedi llwyddo I atal y Llywodraeth rhag ddiddymu rôl y Comisiynydd ac mae ymrwymiad erbyn hyn I ymestyn hawliau iaith I sectorau newydd. Ac ar ben hyn, mae cefnogaeth i'r Gymraeg yn uwch nag erioed ymysg pobl Cymru a mae'r iaith yn cael ei ddathlu fel un fodern a chynhwysol o fewn diwylliant cyfoes hefyd. Ond mae angen I ni weithredu yn bellach. Oh, sorry. Sam Gwynt, ond dwi dal yn llwyddo taflu ddim I fod ma'n diolch. Diolch, Sian. Felly, fel oedd Cai wedi cyfeirio ato ynghynt, mae angen I gweithredu. A er does gen ni ddim yr atebion I gyd, mae yna weithredoedd clir a phendant ymarferol gallwn ni wneud, camau enghreifftiol fel cyflwyno deddf iaith I rhoi rheolaeth democratiaidd I gymunedau dros dau a chynllunio er mwyn sicrhau cartref I bawb. Gwella'r economi ac isadeiledd gan sefydlu dyletswydd ar Llywodraeth I ledeini buddsoddiad a ffyniant ledled y wlad a hybu economïau lleol cadarn ym mhob ardal. Er enghraifft datganoli cannoedd y swyddi Llywodraeth ar sector gyhoeddus I gael dydd I rannau arall o'r wlad, gan gynnwys manteisio ar yfodau cymunedol ar arfer newydd o weithio o adref. Gwahardd unrhyw ddatblygiadau glo, olew neu nwy newydd gan ddod ar defnyddiau tanwyddau ffosil I ben yn llwyr ar frys. Rhoi diwedd ar ynni niwclear a gwahardd datblygiadau newydd yn y dyfodol gan sicrhau trosglwyddiad bod y gweithwyr yna'n ymeisydd hyn i'r diwydiant yn ei gwyrdd. Ac o'r rheil ffyrdd a Aberystwyth I Gaerfyrddin a Bangor I Barthmadog. Cydweithio gyda ffermwyr bychain a chymunedau gynnal trafodaeth agored a datblygu strategaeth gynnaladwy. Gosh, mae yna lot o'r rhestr yma. Ond, deddf addysg Gymraeg I bawb. Mae gennym ni ratebion, mae gennym ni pethau clir ymarferol fydda'n helpu. Gwneud gwersi Cymraeg am ddim I bawb o bob oed a sefydlu hawl I bob gweithwyr I ddysgu Cymraeg trwy'r gweithle hefyd. Felly dyma dim ond rhai o'n gofynion ni. A mae'r gofynion yma I gyd yn cael eu tanio gan obaith a gan gariad tuag at ein cymuned ni. Mae'n bwysig bod ni'n cadw ein egni ni o'r obaith yma am ddyfodol gwell ac amgylchynu ein hunain fel da ni wedi wneud heddiw gyda rheini sy'n rhannu'r un weledigaeth er mwyn creu symudiad i'r cyfeiriad cywir. Hoffwn eich gwahodd chi rwan I gamu mewn peiriant amser gyda fi i'r dyfodol, y dyfodol agos. Mae Cymru yn wlad annibynnol a'r Gymraeg yn iaith swyddogol yn wlad newydd. Diolch I gamau a gymerwyd yn yr 20 ugeiniau, mae'r gweithaf o'r argyfwng hinsawdd wedi ei osgoi a'r wlad yn elwa o sector ynni at newydd adwy cryf sy'n defnyddio ein adnoddau naturiol gyda chymunedau yn berchen ar y prosiectau lleol yma. Does neb yn ddigartref a mae pobl yn byw yn eu cymunedau lleol ac yn gweithio mewn amryw o swyddi ar draws y wlad. Cymunedau sy'n gwneud y penderfyniadau dros ddefnydd adnoddau lleol, cynllunio a gwasanaethau cyhoeddus a hynny yn ddemocrataidd. Mae pob un plentyn yn y wlad yn gadael yr ysgol yn rhugl yn y Gymraeg a'r iaith yn cael ei ddefnyddio yn hollol naturiol ym mhob maes mewn bywyd. A dyma'r dyfodol ydym ni eisiau cael ei weld? Wel, mae angen sgwrs onest gyda ni'n hynain pa gamau ydym ni'n barod i'w cymryd i'w wireddu. Da ni'n gwybod yn ein hanes, da ni'n gwybod bod ni'n gallu troi ein breuddwydio ni yn reality. Mae o fewn ein cyrraedd ni, gan gofio mai ni y bobl sydd wir ar pŵer I wireddu dyfodol teg a chyfiawn, ni sydd gyda'r wir pŵer I wireddu Cymru Rydd, Cymru Werdd a Cymru Gymraeg. Diolch.